ҵыԥх уажәааны, зынӡа ас акәымзаргьы, аиԥш зеиԥшу ахырхарҭала, атематикала ацәыргақәҵа мҩаԥган. Абри азал аҟны ҳалацәажәон, иҳазгәамҭаӡакәа шықәсыкгьы нҭыкәкәа ицеит. Ари ҵыԥхтәи ацәыргақәҵа излеиԥшми, еиднакыло иарбан усумҭақәа, ишԥеиҿышәкааи сынтәа? Лана, сынтәатәи ацәыргақәҵа, ишышәҳәаз еиԥш, ааԥын иазкуп, аԥшӡара, абри итрадициахаз есышықәса иааҳарто, Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла азал аҿы иааҳарто ацәыргақәҵақәа еснагь тема-темак рымоуп. Сынтәагьы Москватәи аҩны, Аҟәа иҟоу ҳареи абас ҳамчқәа еидҵаны ҳазхьаԥшит атема. Атема иахьӡуп аԥҳәыси аҟазареи, аҭоурыхи иахьатәи амши. Аиаша шәасҳәап, абри атема убриаҟара аинтерес рызцәырнагоит аҟазараҭҵааҩцәа, асоциологцәа, афилософцәа, даара ирацәаны иузцәырнагоит, избанзар аԥҳәыс лыԥшӡара еснагь музас дыҟан лара, еиуеиԥшым ашәышықәсақәа рзы аскульпторцәа, аҿыханҵаҩцәа рзы. Аха, ишаҳбо еиԥш, аҭоурых аҿы уиаҟара ирацәам ахьӡ дуқәа иаанхаз. Дара аҳәса ҟазацәа роуп. Аҳәса ҟазацәа, аха иаҳҳәозар, иаҳҳәап, 20-тәи ашәышықәса аԥсуа ҟазараҿы даара аартра ҿыцны иҟалеит аҟыбаҩ ду змаз, Аԥсны анҭыҵгьы зыӡбахә раҳахьаз асахьаҭыхҩцәа, Марина Ешба, иаҳҳәап, араҟа лыскульптурақәа жәбоит, Ольга Брендель, Варвара Бубнова, Венера Гагулиа уҳәа убас егьырҭгьы. Ари еснагь иадҳәалоуп асоциалтә цәырҵрақәа. Иаҳҳәап, ҳахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәсазы уиаҟара ирацәамызт аҳәса асахьаҭыхҩцәа. Аха сара даара иахьа сеигәырӷьон, абра иҟазҭгьы усумҭак иадымхаргьы Мехри Ачба ҳәа иҟаз асахьаҭыхҩы лусумҭа, уи Аԥсны иҟаӡам лара лусумҭақәа, аха лара даԥсуан, дсахьаҭыхҩын, Аԥснынтәи ианыҵны Ҭырқәтәылаҟа ицаз имоҭа лоуп. Аха убас аԥсҭазаара ҟалеит, лара раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәылатәи апрофессионалтә сахьаҭыхҩы аԥҳәыс ҳәа дыԥхьаӡоуп. Иара убас Сҭампыл иаартыз 1914 шықәса рзы апрофессионалтә школ асахьаркыратә ҵараиурҭа лара еиҳабыс дахагылан. Абри зегьы ҳара иҳанаҭоит, абри аҭоурыхтә ретроспектива иахьа иҳанаҭоит агәыӷра, иахьагьы асахьаҭыхҩцәа ҳамоуп, ижәбоит, асахьаҭыхҩцәа ақәыԥшцәа ыҟоуп, нас зҭәымҭахь инеихьоу ыҟоуп, аха аԥеиԥшгьы ҳанаҭоит. Абри ауп изызку иахьатәи ацәыргақәҵа. Ари ацәыргақәҵа адиалог, ацәыргақәҵа аиҿцәажәара, аиҿырԥшра, аҭҵаара. Абас азуҳәар ҟалоит. Иара ахьӡ ахаҭагьы иаҳәоит, аҭоурыхи иахьатәи аамҭа, ари ҩ-аамҭак реиҿцәаара зегь раԥхьа инаргылан. Шәажәа иалаҵаны иазгәашәҭеит абри аҳәса ҟазацәа рыхьӡ зыдҳәалоу иҟан абри асоциалтә цәырҵрақәак ҳәа. Уи абас периодла ицәырҵуан. Иара асоциалтә цәырҵрақәа ҳаззаҳҳәо, иарбан цәырҵрақәа еиҳараӡакгьы абарҭ асахьаҭыхыҩцәа, аҳәса ҟазацәа рҟазара цәырызгаз, изыдҳәалаз уи еиҳарак, аҭоурых ҳазааҭгылозар? Сгәы иаанагоит, уи иадҳәалан еиҳарак 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа дара ироут аҭагылазаашьа апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рҿы аҵара. Ҳәарада, уаҟа иҭалаз, зҵара хзыркәшаз, уи аҟазарахь нас лнеира, уи нас даҽа зҵаарак акәын, аха абри аҵараиурҭа аҭаларагьы уигьы аамҭак азы ипроблеман. Аха 20-тәи ашәышықәса, ишаҳбо еиԥш, иаанартит аҭагылазаашьа бзиа. Уи зыԥсҭазаара аҟазара иадысҳәалар зҭахыз аҳәсақәа рзы иҟамлеит, абри ҟалаӡом, ацәыргақәҵарахь иҟалаӡом, мамзар даҽак ҟалаӡом ҳәа араҟа иҟамлеит. Иаҳҳәап, абыржәы абраҟа иҟоуп лусумҭақәа еицырдыруа аԥсуа скульптор, раԥхьатәи аскульптор ԥҳәыс Марина Ешба лусумҭақәа. Абри ацәыргақәҵа иҵегьы аинтерес злало, араҟа иубоит, иаҳҳәап, 60-тәи ашықәсқәа рзы, иахьатәи ашықәсқәа рзы атемақәа рызхьаԥша, еиԥшӡам атемақәа. Араҟа уажә лара лзы иаҳҳәозар, аскульптор Марина Ешба лзы иаҳҳәозар, иҟоуп лара лҟазараҿы ауаажәларратә ҟазшьа, аҳәынҭқарратә, апрограмматә ҟазшьа, иаҳҳәап, Кәтолтәи апарторг ипортрет, мамзар афырхаҵа ипортрет. Ижәбоит араҟа Ольга Брендель лусумҭа «Март 4». Ари аусумҭагьы иамоуп аҳәынҭқарратә ҟазшьа. Иаҳҳәап, иахьатәи атемақәа, иахьа аамҭак иҳацыну асахьаҭыхҩцәа ҳрылацәажәозар, араҟа иҟоуп иаҳа алирика атема. Нас ауаҩы иара ихатәы дунеи, ихатәы азхәыцрақәа убри ахь иаҳа ухьанарԥшуеит, убас сгәы иаанагоит. Иҟоуп, ҳәарада, атемақәа аамҭа иадҳәалам, апеизажума, анатиурмортума, автопортретқәа роума, аха сгәы иаанагоит, иахьатәи асахьаҭыхҩы иаҳа иара игәы дҭахәыцуеит. Убас уҳәар алшоит, сгәы иаанагоит убас. Ижәбоит араҟа Ершова лусумҭақәа. Уигьы аинтерес амоуп, лара Ершова аурыс сахьаҭыхҩы Аԥсныҟа дааит, Аԥсны дынхон, аус луан, аха лара лцикл азылкит аԥсуа Нарҭаа репос. Амилаҭцәа амоуп. Амилаҭцәа амоуп. Убригьы иара асахьаркыратә, аҭоурыхтә интерес аҵоуп, избанзар уиаҟара ирацәаӡам абри аурыс сахьаҭыхҩцәа Аԥсныҟа иааны амилаҭтә тема шьҭызхыз. Убригьы аинтерес аҵоуп. Уимоу, иара аусумҭа уанахәаԥшуагьы, ус азныказ ицәырҵуеит агәаанагара, ари ахаҵа иусумҭоуп ҳәа. Ахаҵа, аҳәса ҳәа ус ҳаналагаха, ариторикатә ҟазшьа змоу азҵаара еснагь, нас ицәырҵуа зҵаароуп, еиҳа изтәыда абри аҟазара, асахьаҭыхра ҿыханҵа, абри ахацәа рус акәу, аҳәса рус акәу, насгьы абри зыӡбахә шәымоу ахақәиҭра аныҟамыз аамҭазы, аҳәса ианрымамыз ус еиԥш алшара, рдыррақәа реизырҳара азыҳәан, рҟазара аарԥшра азыҳәан еилкаауп уи апериод, еиҳа ихьысҳахеит, аха анаҩс аҭоурых излаҳнарбо ала, иузҳәома ари еиҳа аӡәы итәуп, ма даҽаӡәы итәуп ҳәа? Аҭоурых иаҳнарбоит ари ахацәа еиҳа ианыԥшит русумҭақәа, иаҳа аҭоурых иазаанхеит русумҭақәа рацәаны. Убри иоуп иахьа аргументс иҟоу, ҳәарада. Аха иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи абри ҳара ҳазҭагылоу аамҭазы сгәы иаанагоит уи апроблема ыҟаӡам. Иахьа апроблема, зынӡа асоциалтә проблема ыҟаӡам. Илҭахызар лара аҵарагьы лҵар ауеит, ацәыргақәҵагь ҟалҵар ҟалоит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы лхы ԥылшәар ауеит, аскульптуроума, аҿыханҵоума, аҩычара ахархәаратә ҟазароума. Аха аҭоурых аҿы уазхьаԥшуазар, ҳәарада, уаҟа шәаргьы ижәдыруеит, ахацәа рыхьӡ еиҳа ишеиҳау. Егьыс аусумҭақәа рҟазшьатәы ҳҳәозар, иабанӡеиԥшым абри аԥҳәыс лҟазареи ахаҵа иҟазареи? Абраҟа абыржә исгәалашәеит, Фазиль Искандер имоуп абри иара ихатәы методологиа алитература даналацәажәо, иҳәон, иаҳҳәап, Достоевски, Чехови, Толстои, Бунини еишон, аҩны иатәуи, аҩны иатәыми ҳәа. Иаҳҳәап, литература дома и литература вне дома. Иаҳҳәап, Чехов Толстои дилацәажәон аҩны иатәу, Достоевски, Бунин, Булгаков уи аҩны анҭыҵ ҳәа. Абри, сгәы иаанагоит, алитература аҟазшьа абри аметафора даара ианалон. Убри абра иаҿырԥшны исҳәозар, иаҳҳәап, аԥҳәыс лҟазара уи аҟазшьа амоуп аҩны иатәу, акамертә ҟазшьа змоу, еиҳа абри аҩнуҵҟатәи адунеи азхьаԥшра. Ахаҵа асахьаҭыхҩы уи адунеи ааиртуеит. Адунеи даҽакала ишьақәиргылар иҭахуп. Еиуеиԥшым ацәырҵрақәа зны драбашьуеит, зны даҽакала иҟаиҵар иҭахуп. Сгәы иаанагоит, абарҭ реиԥшымра, ҩ-дунеик реиԥшымроуп абра иҟоу. Иара аԥсҭазаараҿы иҟоу ауп арагьы ианыԥшуа. Даҽакала нас иҟалаӡом. Аҟазарагьы ари аԥсҭазаара иацу усуп, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, абри иоуп. Зегьы еимадоуп, аҟазарагьы адунеи аԥсҭазаара иахәҭакуп, хымԥада. Иара иахьа ҳазлацәажәо ацәыргақәҵа, аекспозициа ҳаиҭазыгьежьуазар, шаҟа усумҭа еиднакылеи иара, иҟоума, иаҳҳәап, уажә зыӡбахә шәымаз усумҭақәа реиԥш иақәшәандаз, аха иамуӡеит ҳәа, ус еиԥш иҟоу авторцәа русумҭақәа? Иҟада аҿарацәа рҟынтәигьы, нас, хьыӡқәак азгәашәҭар сҭахуп, иалахәу рҟынтәи. Араҟа 45 усумҭа ыҟоуп, иаҳҳәап, аҩбатәи ашәышықәса азбжазы уи хаҭала асахьаркыратә галереиа аҟынтәи иааҳгеит. Аамҭак иҳацыну, иахьа иаазгаз аусумҭақәа зегьы акака ирыдымхаргьы араҟа аекспозициа иалоуп. Иаҳҳәап, Асҭанда Пкин лусумҭақәа, Диана Хьиндба, Аԥшьа Хагба, Мариа Пилиа, Асҭанда Адлеиба, Сабина Кварчелиа, асахьаркыратә акьынџьа араҟа иӡыргоуп Асида Ахәба лусумҭа, Екатерина Гуськова, Мариа Делба. Иахьа абас зҟазара ҩнапык рыла иаҿу ацәыргақәҵақәа зхы рылазырхәо роуп. Убри аҟнытә ара дыҟоуп Ҟәарасаа Черкезиа, аӡә дысхашҭзар ҟалоит, аха араҟа зегьы русумҭақәа ӡыргоуп, ахәаԥшыҩ ибар ҟалоит. Ҳара иаҳҭахын араҟа акритериа хадас иҟоу усумҭак иадымхаргьы, аха асахьаҭыхҩы аԥҳәызба лхаҿра аарԥшызар, абри адиалог ҟаларц еиуеиԥшым ашықәсқәа, шьҭа ашәышықәсақәагьы ҳҳәар ҟалоит. Еиуеиԥшым ашәышықәсақәа ирыҵанакуеит арҭ асахьаҭыхыҩцәа. Профессионалк иаҳасабала, зхатә гьама змоу, зхатә гәаанагара змоу уаҩԥсык иаҳасабала шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, иара абарҭ ашәышықәсақәа реиԥшымзаара ҳалацәажәозар. Уажәаԥхьагьы инықәырԥшны иазгәашәҭеит, нас, аҳәынҭқарра аԥсҭазаара, асоциалтә ԥсҭазаара зныԥшуаз аусумҭақәа ыҟан, ажәытә усумҭақәа рҿы ҳаамҭазтәи еиҳа аҩныҵҟатәи агәҭахәыцрақәа ирызкуп ҳәа. Убас акәымкәа, абри формала, форматла, знеишьақәа рыла, ԥштәқәа рыла иабанӡаҟоу аиԥшымзаара, иабанӡа убарҭоу абри, нас, аҿарацәа иахьатәи аамҭа иақәшәо рызнеишьоуп, ари ажәытә, нас, аҭоурых иазынхаз акы акәны иҟоуп ҳәа. Убри аиԥшымзаарақәа рацәоума? Иара ара ацәыргақәҵаҿгьы иаҳбоит, иаҳҳәап, 80-тәи, 90-тәи ашықәсқәа араҟа иаарԥшу иаҳа ареализм иазааигәоуп. Иаҳҳәап, араҟа иҟоуп даара аинтерес злоу Зоиа Аџьынџьал, асахьаҭыхҩы, еицырдыруа аграфика лтема Тҟәарчал аргылара ҳәа захьӡу. Араҟа иҟоуп аҳәынҭқарратә ныҳәа, ара Аԥсны афырхаҵа ипортрет. Абри раԥхьаӡа ишысҳәаз еиԥш, раԥхьаӡа иргыланы ареализм, нас ауаажәларратәи, аҳәынҭқарратәи атемақәа, убырҭ даара иуҳәар ҟалоит ирџьбараны аҟазараҿы рцәыргара, рӡыргара. Ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәап, иахьатәи асахьаҭыхҩцәа русумҭақәа иаҳа ирымоуп ахақәиҭра, еиуеиԥшым атехникақәа, еиуеиԥшым ажанрқәа, убри иҟалап, убри излеиԥшым. Аха иҟоуп, иаҳҳәап, атемақәа еснагь зегьы ирзеиԥшу, абзиабара, ацәыӡра, агәалашәара, уи нас алирикатә ҟазшьа змоу атемақәа зегьы асахьаҭыхҩцәа зегьы ирзеиԥшу темоуп. Сгәы иаанагоит, абри акәзар ҳәа ирымоу дара абас реиԥшымзаара ҳалацәажәозар, иаҳҳәап. Даҽакгьы, иахьатәи нас аекспозициа еиднакыло аусумҭақәа, иара аҭоурых иазынхаз аусумҭақәа рҟынтәи жәпакы хымԥада ицәырыжәгахьан, аҿыцқәа ыҟоуп иахьатәи аамҭа иақәшәаз, иҿыцқәоу зынӡа иаҳамбац аусумҭақәагьы ыҟоуп ҳаамҭазтәи асахьаҭыхҩцәа ртәы. Аха иҟоума абри аҭоурых иазынхаз аусумҭақәа ртәы ҳҳәозар, уажәаԥхьа ицәыршәымгацызт? Абарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоума убас еиԥш? Агалереиаҿынтәи? Ааи, агалереиаҿынтәи. Иаҳҳәап, абри Мамзаргьы аҵыхәтәантәи 10 шықәса ицәыршәымгацызт. 30 шықәса инареиҳаны, иҟалап иҵегь еиҳазҭгьы, абри Ершова лусумҭақәа ӡыргаӡамызт, абыржәы, сгәы иаанагоит, асахьаҭыхҩцәа ԥыҭҩык рызгьы иаартырахоит ари аусумҭа, ари лусумҭақәа рцәыргара. Ну, Бубнова лусумҭақәа уи лара лцәыргақәҵақәа аныҟоу иаҳбар алшоит. Иара убас шәахәаԥшыр сҭахуп, абри Валентина Хәырхәмал дҳаԥхеит ииасыз ашықәсазы, аха абри лара аҩычара ахархәаратә ҟазара ажанр иаҵанакуа лара лдекоративтә чанахь даара акыр ҵуеит иӡыргаӡамызт. Ари лара абри аибашьра ҟалаанӡа иҟалҵаз лусумҭақәа руакоуп, даара аинтерес аҵоуп, убригьы ааигәа иӡыргаӡамызт. Иара убас Роза Агьыртаа лусумҭа, даара ирацәаӡам Аԥснытәи аҳәынҭқарратә галереиаҿы лара лусумҭақәа, аха аинтерес аҵоуп «Ахьча ихаҿсахьа» ҳәа иҟоу, абригьы иӡыргамижьҭеи даара акрааҵуан. Иара убас Ольга Брендель лусумҭа 20 шықәса инареиҳаны, иҟалап абри аусумҭа хаҭала ҳалацәажәозар, уигьы ӡыргаӡамызт, иаҳа апеизаж аганахьала иаҳа лҟазара ӡырган, аха абри аусумҭоуп. Арагьы иахьа ҳадгыланы еилаҳкаар ҳҭахын, ари Аҟәоуп, аха иарбан улицоу? Убри аҟара, нас, ақалақь аҽаԥсахит, макьана иаҳзеилымкааӡацт, иарбан улицоу абраҟа иарбоу, аха ашьхақәа убарҭоуп, сымҩашьозар. Ашьхақәа убарҭоуп, аха ҳәарада, ари апарад ахьцоз аулицоуп. Аха макьана иаҳзеилымкааит, аинтерес ҳамоуп ҳаргьы, ари 60-тәи ашықәсқәа рзы, 60 шықәса ҵуеит абри аҟара, нас аамҭа аҽаԥсахит, ҳәарада. Икнаҳауп Мадина Бигәаа лықалақь. Уи лықалақь зынӡа даҽакуп. Аиԥшымзаара. Мамзар ари Екатерина Гуськова лусумҭа иара зынӡа иҿыцуп, 2023 шықәсазтәи аусумҭоуп, ҳазҭысыз амза азыҳәан иаԥҵоу усумҭоуп. Иара иубарҭоуп сынтәа иаҳзауз асы ахаҭа амотивқәак џьара, аколорит архьшәашәеит. Иархьшәашәеит, да. Аколорит архьшәашәеит. Иара убас абри Людмила Будиак лвазагьы араҟа аҩбатәи абраҟа ицәырга, уигьы ааигәа ицәыргаӡамызт. Ари лара асовет аамҭа аныҟаз, Конаково данцоз, аус анылуаз иҟалҵаз лансамбльқәа иреиуоуп. Абри асовет аамҭа иаҵанакуа уажәы ажанр даара актуалра амоуп. Иаҳҳәозар, ацәыргақәҵақәа, аукционқәа, аколлекционерцәа рҿы усҟан уиаҟара иара ианаамҭаз иазхьаԥшӡомызт, аха уажәы даара аинтерес аҵоуп, абри апериод, иара Ольга Брендель иҟалҵаз апериод, Людмила Будиак аамҭазы иҟалҵаз апериодқәа. Иаҳҳәап, Зоиа Аџьынџьал абри аиндустриалтә стиль уажәы даара аинтерес аҵоуп. Лара акыс абри аматериал убриаҟара ибзианы илдыруан, уа дынхон, уа аус луан, лара даара дграфик бзиан, убри лсериагьы даара аинтерес аҵоуп. Араҟа иҟоу Варвара Бубнова, уи лыӡбахә сымҳәар ҟалаӡом, избанзар еицырдыруа асахьаҭыхҩцәа урылацәажәозар, абар аҿырԥшы, хтәылак рҿы дыҟан, Урыстәыла, Иапониа, Аԥсны. Аха лара даара итрадициатәыз Иапониаҿгьы лышкол аалыртит. Урыстәылагьы дырдыруан. Аԥсны данаа, зегь акоуп лара лҟазара ацылҵеит. Убри лара лыԥсҭазаарагьы даара ҿырԥшы дууп, абри амҩа ианылаз, аҟазара амҩа ианылаз аԥҳәыс лзы.